Phung kaham jotono no hani hai lamsok piri ang tei kaisa kwtal vlog o. Phungni mai rok songbai kubainai yang khe mai se chalai tonglaikha. Hinkhe ani bwsai khe satung tongnani hinwi satung achukjak. Khurti phaikha tabuk khe ang bo tam tam mui songkha abo hwnkhe gandri mosdeng miya horni. Omo hwnkhe o khamka kolojat phantok hai abo baja bai aluk, aluk rwi baja hwnkhe wngkha khira, sosa, sosa tei khira saimanya tabuk khai wngkha mui borok. Omo khai mui sokmani buini oroni dar bisi songroni pho thaipung mui. Hwnkhe ani mama khe thuma se bachaya kho tabuk eko sat noita tamni nai tongo. Hwnkhe TV naitwi tei mai chana gana bo hwnkhe phataro mai chai tongo satung hwnwi kwchang hwnwi hwnkhe ang khe nok bisingo ese kwchang phano satung mai chai miyang. Takhe phataro darai bachai phaijak eko borok satungo achuk tonglaio bong nokni thaipung mui sokphaio tini siniro. Borok bwkrajwk bai chamiri kam khlai tonglai tabuk eko. Aro dangsa rok swngkha hwnkhe kwchwng gwnang hinwi nai buphang rokno tanwi rikha, goyam bedek tanwi rikha tabuk o atapol yang khe ani mama khai waying chogwi tongo. Tokhe borok tabuk school ni sokphaidrop. O goyam tok sa khika bwla. Tok chai pairwkha sakani o kotor. Himdi himdi thana kai bamdi bono. Bas bas galak bo arni. Ar thaka ang waisa khina muchung waisa sutina muchung si ang. Lepting kwrwi hinwi saiman tongo. Akhini waying ni ma basti man moktri jiling milik wngjak ti. Ayang jaga o thanai tongo chwng khe tabuk pipe naharnani bagwi oro pipe bara ayang o khe pipe kolok tongo kha pipe manjaknani bagwi tei o ayang o sintex sokornani bagwi. Pilot. Hai. Naidi. Thane, thane. Roni mama rondi. Aro omorok porjon berai jai. Khoroktham. Sokpaikha ang khe gate ni simi ongkhorwi gate khulogwi borok waisa nokhla twi phaikha. Phade oro imang kisa nugwi thalai na. Kokrok chablai thalai na kisa. Bon berai tongo. Jotno khaijak khe thwi thangbai, thwina nai tongbai khe oro ningko tamsingkha mongko kusumai rok. Omo khe bithi rwi rwi se aswk jora. Bwswk kaham swrang pwrang tumani. Bithi riya hwnkhe no ses wng thango. Obo tamo pok tong sukya kho haisa. Pok tong sukya kho hai bwle. Angur khaito thwi se paikha. Station o sokpaikha chini jaga haboni muya rok tuklainani thalik rok hinwi. Train hwnkhe bondo tamoni bagwi hinkhe eko omo sor kaimani bagwi. Eho pala kaio current bai cholinai je train khainani bagwi. Omo pura lama botok kai thangkha ekdom pura naithotok wngwi tongkha ayang bridge saka twi train naha naimani ekdom o lama naha naima ta naithotok wngjak obo khe gari se dai twi phaikha. Gari bai no yang twi lai thang mankha hinwi no. Hwnkhe chwng tabuk chini jaga hablainai o jaga o. Chwng khe bolong habliya gari o tonglai sinai. Boro hablai cho. Rok lai tonglai khe nogo chwng tabuk. Kuno maya sini aro thalik agoi. Bojono muya rok bui phaibaijak pho. Sara duniya sikok choli tongo tabuk. Sikok mang hamla khai sini aro borok kwrwini bagwi. Oma oro khe lama hamya. Hwnkhe chwng tabuk piyayung bazaro habwi nai tam chajaknai tong pai chai thalainai. Aphuru khe nogo thangwi tukuwi nai thulainai mama. Ano khe sorok man tang kha ba. Bo chair o achukjak bo khe bwrwi special. Ama nukhe khe hwnjago berai lai kha liya khe lumjak hinwi. Pip, pip, pip. Iko Boidyamanik para, obo khe chini para ni mung. Pip, pip, pip. Oro chai, chai thalai. Piyayung bazar o kun phan kwrwi, ang bagwi chwng aro kun chabliya. Nogo thanglai tonglai. Muya bo kotorma man bo khai iko. Phare, phare. Chalo. Tabuk hwnkhe sarikni 3:50 tamwi tongo, hwnkhe ani mama no muthurwi nai bajakha bo, hwnkhe lagdi songkhe nogo thangma khe ma bai toko bura hwnkhe mono thanglai phai mwkhai painai hinwi. Hwnkhe arpore khe ang ani bwsa mai chaya hinwi tabuk dud muthung tongo bini bagwi, dud o mix biscuit rok milogwi muri rok mix khai chalogwi cha charwngya cha chano. Chinta nango bo mai chaya hwnkhe no ang, hwnkhe bupha khe school thangmani sokpaiya kho lama o hinwi sao. Yang o dud kutuknani nai tongo. Ayang ani mama no khe TV sarogwi ri rwkha. Ei sokpaikha. ओ मेरी रातें गम अगर पाए तो हम तेरी। Class 6. Class 6 da. Pol tamba. Lekhai kinaro tongo hwnwi sajai kata bini obo. O koi. Tabuk khai tuition paikha, tuition painai rest khai tongmani kisa. Kwchangmani coat se polni polni chumui manakha. Hwnkhe mui hwnkhe phantok bera bwtwi. Sok paikha tuition poriya sini no. Hwnkhe taglak tuition phaijakha, mane khe Dumasra thangmani teisa phaiphikha, borok phaiwi wngkha a twi phaio, hwnkhe a songlai tongo borok hwnkhe. Tak tuition paikha, song paikha na, naiphai nai o tokoma bo sokpaijak wngna. Tak to daily mangno hohom dodom kam khailaijak, pailaiya hoilaiya wnglainai. Hwnkhe tho thang phailaigana ama song ayango. Ang comment kaisa nukmani, ani oro kaisa comment phaio, sabjani bo masa chwla rw bwrwi saimaya, bung khe to chwla, haiphano bwrwi rok, bwrwi rok dang tokha sab siya ta bwsaini mungwi khulukjak rok. Din sato tam nwng sak sakno sijakma hai ma tong, ma tong sa hinwi hinwi rw tang khe. Ang mane emon tam sawi norok ano amtwi hai khe ma tongjak kha, koi se maliya. Ang kuma siya do, ang kharmijak, ang sijajaya si. Tamle sina tong hwno. Je, jeswk jora bachikha, jeswk jora sema ma twi ang sao. Ang kuni siya le kwpal. Siya bo hwnwi maya, siyo bo hwnwi maya ta. Ani mote ang ta, ang je manjak phaimani abo khe ang saimano ta, hwnkhe je manjak ya khe saimaya ta. Haiphano tamno, tamno nugwi nai abo sama kwlai khe nwng. Jodi ano vlog nai tong hwnkhe ano sadi, ano ani bo kok bai norok ano sipalai sijakma hai ma tongjak kha kisa sabai di. Tamo ba aswk ano aswk ma rwngjak tongbai khe se. Ang hwnkhe borok kisa hasi khusi mwnwi kele khe tongnai borok se. Mane ani sago chinta kwbangma tongo do, haiphano ang mwnwi tongna muchungo. Dol kwrwi phuru, saichung phuru hwnkha chinta rok waising phaibai o pura mar khai muitu mano, hai phano chinta kwbangma tong phano ang dol bai hachik khuchik khe mwnwi tong kha, ani chinta rok pogwi thangbai o ta ang. Hwnkhe ang sob somoi mwnwi mang tongna muchungo, hai phano chinta mar wng sukha hwnkhe se chinta khaio hwnkhe. Norok ano bono mane bo kokno twi norok ano aswk sima hai ma tongjakha nwng je khai tongnai takhuk da bukhuk da saimanya. Apni ta apni. Keha saga di. Tuition paimani obo twi hajakya tini tip twi salaiya thanda o mar khe tini, tini sari kom. Am bagwi tei kwchang hwnkhe yango bai rok wng tongma khe naigira nako. Tokma kha biko sa. Boro. Oro thangmani chokubra manchana hwnwi kabo hwnwi tlang kha. Tang khaisa nwng oro. Koi swnamwi tongo. Chwng hai gusai hapjak. Vlog, vlog ni ongko. Vlog malik. Du, du, du. Aha. Chwng lajak ya khe borok. Bo khe dikha lajak. Mani phuru se. Chwng gusai chi lajak ya tan than nang tha. Oh, chwng se na khai na. Hwnkhe chwng aphuru khe bwrwi khailainai niyom samno swngnai chwng. Tei okorokno ma swngnai ta, tei sinai rokno. Oble tangno joto bakha khai larwk tangni philai khe. Nwng kisa sio, non se mari hinai na. Alo pugui thang. Ama. Nai tonglaio tabuk khe horni mai khuri tongo lakti. Ani mama khe iko. Nwng mai chani tongpi? Kiya kiya khairo. Chaya bo. Ulta khaijao nai. Muri chadi hinwi rwmala aro saklai bai ulta khai cha aro se kwsawi riyang dance khai tongo. Ba, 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 gola sa kawi rwma hai khe nahari nahari. Mwswk chwrai rokno. Muri chadi hinwi o bati o rwi oro achuk rwi rwma se ulta khai bai saklai bai nai. Bo khe riyang dance rwnai tabuk gola kawi. Ba! Mwsari ma mwsari. Tere nere ne, tere nere ne. Oro baksa sakalai kalang bai khe. Hingbe, hingbe. Chakha nwngkha ba tabuk thunani pala mwktwrwi phaikhe thulaisinai san mama thukaini angbo thusinai. Tak tamui tongo noita noi. Hwnkhe tini ni bagwi ani vlog aswk jora twino jotono bahai ma tongjago khe comment khai sadi. Tai kwtal nai tongnai rok subscribe khaidi tei nai tei like kaisa ridi. Jotono no hambai ani vlog no paithak jora nai tongma bagwi. Tai hor kaham, good night, tata, bye bye. Bye hinga de. Bye mama. Bye hinga de. Tata riga de. Iko iko. Ayang khe bupha mwktwrwi thangjak aro hapna nai tongkha.